нєдзельовим телевизийним маґазину годни сце видзиц репортажу зоз Новосадскей церкви, дзе отримана велька архиєрейска Служба Божа з нагоди Велькей ноци, а тиж так и як дзеци зоз Коцура и Бикич Долу з нагоди того швета орґанизовали вашари. У другей часци емисиї увидзице хто достал награду у Дружтве писательох Войводини и як Керестурци препровадзели 1. май. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин. А од 21 годзини на програми и нове виданє емисиї Широки план, дзе домашнї будзе Славко Орос, котри зоз госцами у студию будзе бешедовац о 1. маю и о Велькей ноци. Широки план на нєдзелю на 21 годзину.